Itum ke dak ado kong along ke pinang kong dei. Kong dei. Nilaphan pitulo, la nilaphan la. Papan la hai. Chok pio ke. Donmarli atum, kurvangthu puthot neli vlogs along an. Lapen pini abangke jo donmarli atum neta chethik-etlo, pini abangke don hem hedi dak neli don hem lo. Ha ahem abangke senar hem lo dak. Chojun ok chunji pu pini abangke. Chojun ok ho. Lasi neli abang ta jo jamborong achethik lep jat lelo, hor ta ebong chepon dunlo, mane donmarli atum ok chojun ponte hor chepon dun ning mati di. Jo lasi ela. Chepon lapen neli vet kali pini dunji ke hedi, neli jirpo atum ta do lapen nangpaklang pon. Neli jirpo atum ta de. Introduction nangpipo. Jo. Pu abangke Sarthe Hanse. Lake. Hai. Lapu abangke Sing Teron de. Teron, lake. Teron. Jirpo sai delo. Pen latum ke abhok song asor. Pen latum ta dak horhak a-group si vang atum abangke de. Sonjalo lasi. Latum si pini ke chojun ok chojun rapet pu jirpo atum pit mansi. Lasi nanglang bomlo lapen ahem nok anta le ne nangpaklang thupo de ho donmarli atum. Ta dante ahem nok an le pale thu nang, dam thulo nang. Donmarli atum non abangke jo achojun ahem nok an le-etlo. La, lahenlo. Lapen dak achap pen nangpaklangpo hedi asapso jo. Jo ha lahenlo. Labang dak heno senar hem lo. Lapen la main a-gate lo jo, non dak pensi neli lut ikpo. Dak heno main achojun hem lo donmarli atum. Jo, la ikho tha, lahenlo. Main a-gate lo. Dak henlo. Chojun. Senar hem lasi non abang alo kita kelutlo kedamlo. Non abang. Lapen ladak abang ekdom decoration kaselam mate banner kaselam lang palang mepik an. Ladak jo senar hem chojun pu tok anglo. Ladak nangpaklang chomi neli. Jo. Dak abangke jo banner lang tha lang mepik jo. Senar hem chojun pusi ekdom decoration pame kalang met tana jo donmarli atum. Kuma ekdom photo shoot thai ret me, ma selfie chi-en ret me me jo. Ekdom ke pu ako dak ta ne clip pina chetong pulo jo. Aur clip pina ta, ako dak ta ako paklang chompo. Jo dak ke clip pina chetong lok jo. Ekdom horhak group ta ho. Lalo. Kuma Rita Hansepi, kuma ajor kilo. Kuma ne clip kilo. Jo. Tha jo lang mepik an jo. Ekdom dak hedi banner kaselam jo, dak tok lep jo mane jo dak jo. Lalo dak ke senar hem chojun, Chandra Senar, kacheng avo phong, Longri Baithalangso West Karbi Anglong pusi dak tok anglo. Pen lapu do thulang dak. Alangtum ako dak Longki Ronghang, Nihu Akong, Jitendra Ingti, Nihu Akibi, Kambura Senar, Sar Horhak, Kasang Kropi, Phili, Ka-et Senarpi, Ingjir Arlo. Lahai horhak kevanji atum, lahai atum abangke. Jo. Pu abangke ekdom jo. Bongso atum pen Philipi atum, atum ta ekdom chepang-e lep lep la pini ke chojun dok dak senar hem nangchojun. Lapen ke main, no, horhak nangkedun. Horhak kedun atum, horhak kevan atum atum ke de. Nihu Akong horhak lo atum ke. Oke, main abangke dak senar hem lo labang ya chojun. Karkli vek ahem lo. Jo. Ala pu abangke hongphar lalo dak abangke jo. Labangke hongphar lalo donmarli atum. Langpong pini pina ta dopiklo. Dak abang gari kebi adim lo. Jo. Mo si nong an le de nangpaklang thupo donmarli atum te ho. Jo, donmarli atum non abangke dambomlo, main achojun a-place along an kapale dunji aphansi neli ta dambomlo, lasi main achojun along lelo pulote nangtum aphan nangpaklang thupo de ho donmarli atum. To tangte pale dunlo na. Don atum non abangke main achojun along an nanglelo, lahai no main achojun lo. Ha, labe horhak ekdom karchung adim lo. Lapen hu la hingchen abang hapu hanan tun adim lo. Lapen labangke kunchiri lo, sarpimar atum kedo do adim lo. Amat non abangke phu nangkele jo. Lapen hu labangke sarmarso lo. Hala abangke sarmarso lo. Ekdom apiso abangke chevan medet tong ha MCB kangkok. Amatsi non lo. Pen pu abangke latum abangke aron atang pine lahai chebat lok lo. Jo. Ke ladak abang ta ok hai chebak lo la jo donmarli atum lahai lo. Main kurusar atum akuntiri lo donmarli atum labangke jo. Labang main kurusar atum akuntiri lo. Labangke lahai ke mini ke segar tilong kurusar atum nangcherapdun atum lo labangke. Dak, ladak rong si atum side lo. Amei phu atum, pen ke la yo mehai, pen pu bong, yo. Hai abang ke yang thai yo donmari atum ok lok lo yo. Yo. Oh, hai ke yo ok se dak si bui hup lo. Yo. Ke pu abang ke bang aron atang, aluhi atum det ekdom cheklem bom lo. Pu abang ke. Yo. Pu abang dang ke pipi ne ansa ja tho pipi ne lahai kecho chebak lok lo bang lahai atum ta pu abang ke. Dak abang risomar atum ok lang pong cho lo. La abang kuntiri lo. Lapu nalo donmari atum te po mo kecho nangpaklang thupo tangte de ho.